Hola amigos, el día de hoy estamos nuevamente en la finca Awesome Trading GT y quiero comentarles que el día de hoy pues es un día lluvioso. Todos estos días han estado bastante nublados y ha estado lloviendo y pues es una gran alegría para nosotros porque esto nos ayuda a que nuestra plantación prospere y se mantenga totalmente sana, ¿verdad? Porque en muchas partes de la región no ha estado lloviendo, entonces se han estado secando las plantas y pues afecta. Gracias a Dios que pues en este momento no es nuestro caso.